Ahoi! Tänase on huvitav projekt. Vaatame siis siia taha. Nii. Selline Ford Mustang. Tehasest juba Roussi kompressoriga. Ma sain aru, et ajalugu on selline, et sellel on USAs juba mootor ära varastatud või vähemalt osa sellest. Ja siin on siis ta uuesti kokku pandud. Roussi kompressor on pandud ja mootor on siis vabalt hingava toorik pandud alla. Ja nüüd oleks vaja, et see mootor katki ei läheks ja ta selle kompressoriga sõita oskaks, nii et juppe välja ei viskaks. Siis minu asi on siis panna see auto häälde, segud paika, süüted paika, dünos ära kruttida kõik, mis kruttida vaja. Ja loodetavasti püsib koos ja teeb omanikku pikka aega õnnelikuks, nii et lähme siis dünosse. No nii, Mustangiga dünos. Selle mootori aju kirjutab nii aeglaselt, et sellel ajal, kui ta kirjutab, siis ma jõudsin isegi lõuna ära süüa. Ja mis me siis leidsime? Tegin esimesed tõmbed, siis mootor tegi 520-540 hobujõudu korraks. Natukene mootor soojenes ja juba ta kärpis ennast 508 peale. See oli selge, et siin on mingit laadi probleem. Ja siis logi uurides selgus, et ta detoneerib. Küll aga kütusesegu oli väga rikas, aga ta ikkagi detoneeris. Ja ma kärpisin seda süütetabeleid, seal on neid palju. Ja reguleerisin natuke ka kütusesegu. Ja hetkega tekkis 100 hobujõudu juurde. Nüüd ma tegin päris mitu tõmmet ja ma jäin sinna 3 hobujõu sisse, mis tähendab seda, ma olen üsna stabiilses seisus, õigel teel. Aga kuna see aju kirjutab nii kaua, siis iga muutus võtab nii kaua aega. Näiteks Dodge'i aju kirjutad seal võib-olla 1-2 minutiga, siis Mustangile on see 10-15 minutit protsess. Ja veel liita juurde aju, ütleme siis tabelite muutused, siis arvutage ära, palju siia aega kulub ja kuhu see raha siis nagu kokkuvõttes ka ära läheb. Nii et nüüd ma siis nokin edasi ja hoian teid kursis, kuidas mul läheb. Rahule jääma. Teen veel sellised nipet-näpet tõmbeid, aga mul on nagu stabiilselt kogu aeg väga okei. Ta tegi praegu põhimõtteliselt 1 hobujõu täpsusega mitu tõmmet järjest. Mis näitab, et me ei korrigeeri enam. Me oleme stabiilne. Ma teeme edasi. No võtame kokku. Meil on siis 600 hobujõudu ratast ja 715 newtonmeetrit.
nii et igati edukas. Kompressori rõhk sama, süütenurka vähem, kütusesegu stabiilseks paika nii kergel koormusel kui maksimumkoormusel. Mõned nipid veel, nüüd ma tegelen natukene selle tühikäigu teemaga, tal tuleb pööre liiga aegselt alla minu meelest, et see võib olla ka mingi mehaaniline häda ja võib ka olla nii, et see kompressor ja see mootor on vaja natukene laulatada, aga muus osas ma olen rahul. Praegu kirjutangi viimast mäppi peale, millega ma siis testin seda tühikäigu teemat. Teie minge meie kodulehele, meie sinna YouTube'i kanalile, vaadake seal need igasugu videosi, need, kes ei taha vaadata Ameerika autosi, leiab ka sealt Jaapani autosi, nii et minge kodulehele või kirjutage Mallortile, ostke merch'i, seal on seda race tune'i ja race ja siis lihtsalt tune'iga mütse, särke, pusasi. Nii et linna peal näeme, viskame käppa ka, olge tublid.